Tuliantekaniza ekiyererezi Hakitara TV muri mutahona hali mukali hali bakutuhondera munyamasa zembaganize za Bunyoro aheru ya Bunyoro. By the way bad dog tata aro discussion etandikire kuyija bakwenda kuongeraho district empyake za Bunyoro timanyire okutekerezaho ki bongereho district yo ba district zikumara erowe bakugamba nti for example bagamba Kyangwalingu Nkoto Kaboya Nkoto hati baina kutema bongero district mpyaka kya think supporting kya na nyowe by the way tinka supporting akintu kyo curating district mpyaka ekyo kubanza district amazima gali mpyaka zibabani bakuratinga ziba nizongera expense hali government ego nenturukiya ate abantu ba excuse ibaitsenga kuteekaho ngumanya kusembeza obuhereza mu bantu obuhereza mu bantu mwe empowering ebichweke ebiriyo you understand iwo kimanyire nobo gya creating Kaboya district oba Kyangwali district abantu bajja kusigala ne bajja mu iraro lya Hoima Nkaiware record niko kikali genda Kaboya kuba Kyangwali irwale eririyo oliteke mu mubazi oliteke mu buhereza bono bukakwetagisa omuntu atakwekimbira kitakumwetaga kujja hoima kitakumwetagisa kujja ko yes helese center zombi arezo zibe mu ba doctor bakugu zibe mu emibazi zibe za amani hati inyo excuses mu ikalize mutimanya kusembeza obuhereza mu bantu namuna gani oyiro kintu kindi kinyerozere abantu abasinga kuba nibahambya kutunga district ezempya akamanya biki baba nibenda kuibiraho nduga no kuibiraho abandi baba nibenda kutunga obuli mulimu barali aha ati nikyo tukubazaho but ati ekyo kubanza nyongenda nindo for example nka Hoima tukaleka Hoima city kata akantu katito katika pekenu oba no kyata hakuru no gituruka no takuru no gituruka no okay hati for example nka Kampala road ikanga tekanga hanu nka kientara out ne kango momo kuli hondo banota mu Kikubi bokwata Masindi road ekanga nka Bulindi Kakindu Kakindu aho ekangira Kakindu nokuata hano gwa Bulisa ekanga kuno mugano akajura awe tinuhomo no kyaruga ikihandeke kitaha hati ororera kimwe amazima gali tibina makuru okreatinga nanka administration unity katito kati ngo abokubombo kusembeza obuhereza mbantu obuhereza tikikwetagisa kwikara netufuna bamanya tukwenda aba leaders babe bayingi muno no tukwenda omuntu nobwakubo omubaita amanyire kyokolera abantu creating a district mpyaka batunge na ba MPs abahiya aba MPs already abetwina tiba iyo kimwe MPs biro tiba ikam parliament tibasa kuikam bali bayingi bata bayingi iyo kimanye bali ba MP yabagomu enacho sensa nyowe bojo kankugambira baddo abyonna byokusesa sende zande banizikora ebintu bi nyonfo keregetu mwebembezi nka Hoime kikubanze nkugigara yo mulingo yabayire Kikube ningiyaho na city zinu za kuziyaho ati city Hoima city kale abakine ba city by the munganyire but the truth is why is kiki for a city kiki and to make matters worse atorora nka wakiseta municipality chonga iwo kono red development Hoime kusinga Wakiso Entebbe ta municipality nayo so ebintu ebindi abebembezi baitennewe timaizi bibani mutekereza kuri some of these things okimanyire hanu handi bayiro MP omu ekyamani no gamba kale basakuba bire kyamani no gamba omukazi no musaija nitumanya ungu esente zone zandiba inezigenda ba MPs manya kusasura zinu za mafuta zinu za aki zigende zikole ngudo manya kora marwaro kora masomero ekyo nitumanya ngu expense echwekeroho hati banzorole
Hoima City ogirora mulingeta mulingo tubere tuolekya boundaries ina ba MPs basatu ina wa west east no mukazi na city hati aren kale bona baki hata ora city Hoima City then to ina Hoima district kandi Hoima district na yina basatu Kigorobya bunanka kuno bugahya mwana no mukazi hati kandi kugaine kintu ekindi ekikuhuniriza ogenda norora hatugeze nka Hoima City teina east na west kyonka nibateka omukazi kandi omukazi natwara byona bona bikolira timanyire umane mpiba muhaka sente kaingi kusingo banu timanyire kwa habo kuba iworere ine kichuka kikoto haba kintu tatwalira kimukyona murundi gumwalo umu kale obabali babiri omukazi kale no musajja kale babiri by the way bulo busumi bwana nkabo akajura bakabainga yabago atabe kajura we natwara Hoima yo hati bazitemate mama hajja no mukazi akaba omukazi bamwetaga omukazi ogo yajjaho na murandizi kayanyeba boje ibarandi juke bamwetago hari omukazi yabaire obumane mpyano nawo natwara ekikiyona na kikube yo neru nubo hajja tofas kahwa byagira baitofas ataka izire hari omukazi yabaire ibara dinyebere akabo niba twara ekikiyona aho parliament babo nibakyali obabantu bibiri baita ati batamu bitano bantu bitano na batano bitano na abantu parliament element kuikaza abantu kinane eta ikazwa abantu kinane bitano ekakoreria abantu bakaba kinane kinane ne ikaza abantu bitano hate sende yo muiwo musoro yonera ngu kale kyandi baide kirungi obuhereza tubwende baito obuhereza tukubwenda government yetu kyo ndikyo kubanza bagibanja Julius obakuba ni bagibanja tukuhangalira amaloni ongera mu kuchwa mu district manyati kuongeraho biki ebyo okwesanga ngorede tukongera loan mu government nkani kyetagisa Uganda kwende sente nyingi of course ngutwandi baire mu kikaro kyokendeza kandi tukongera bongera no sanga ngo ekintu ekyandi baire kiri suppose kolerwa mbwiri tikijja kolerwa mbwiri habogamba ngo esente tukuturukya nyingi kandi na mabanja ntongera gasasura nalo lirutaro in fact mu Uganda hanu bad dog ekikyasingiye kutwara sente za Uganda is cost of administration hati tubaliza hali ba MP garuka hali ba RDC duga na ba minister ijamba RDC Hoima City ina ba RDC basatu site yonka ego ina deputy RCC East deputy RCC West arona RCC wahona na district nikyo kim hati cost of bona bakobasasura babahereza amafuta mu motoka bakulire motoka bakwapanza ofisi byona boje nye Uganda ere bintu bitukora harolero we kintu Julius gamba ruhanga wange bintu no bintu bya Uganda ebimo we bintu myomutwe nkachwamulero we ate kugaye kinde ekikwase ekinige bobano kihura mbuli MP bamugulire motoka eke kintu kinduma Julius kale turuge mu byake gusa kintu kyakizire kunduma nanyowe hati omuntu okumusasura umusa omutereira hamafuta sende za manyaza haliba inakurara okyolo mugule ne motoka gamba yeke kiraho gamba obwamara ekisanja myaka 5 akongera akali ekisanja kindi niba mwengere motoka endi bojoro wanga bebe mbizoiti nebintu ebindi mu bitekereze muga mu birolege kandi nyekinde kisinga kumponiza abakulembeze bayitabo bole kyabakuruwanirira abantu kyonka tinkaroraga akulete kiteso mu parliament na gambe sende ze motoka muzemereze tibasakireta hati nanka payasa na mazire bisonje bengati kyakasatu bagamuhe motoka ezi isatu asinasi kinu kyakabiri ajja kutungezi ibiri abwaki emotoka zinu mutaziguraga mukagamba nti hati emotoka enu eri ya ofisi ya Woman MP Hoima City obwakubagwire ondagarukaho niyo navuga niye nyinavuge final questioning maintenance ora sagivuga kubi na biki kaliti zoke turakanika
batatali byogamba nti buli lwokaliira ekisanja bakuha emotoka nainywe boja ebintu ebyo nainywe mubiteekereze muga tikikora bekuturuma Uganda ine ebintu bingi ebyina kukora nkayo haba okuba kyayetaaga ebintu bingi tukwenda enguudo ez'amaani tukwenda hano ebintu ebyamaani muno amalwalo g'amaani tukwenda ati ngwe MP mumugulire emotoka mu campaign akaba narubasa ebigere akozese yekozaga mu campaign kandi omuntu oyizire kolera abantu obo oyizire kolera abantu genda obakole kusigikira nyo Julius nkujjuka obutwali bato bayolekyaga omuntu kuba mwebembeze niwo omuntu wadahulira omusuma aheru niwe nasoka kubanza oba bateira amasaso oba basoma bayine mundu niwe yabanza gaheru batato mwebembezi wabwide buno asana okuhura omufereirwa n'atayijjaho hatogo akuba mwembembezi oba kuba mulyake takurumirirwa abantu habo okuba obwebembezi bwoira bwarurago mwebembezi niwe nayetiko mugugu gwa abantu gwona bali bana bebembezi abakwenda kutukora mbukora mu akasente ngo nawo mwebembezi ajaba dupe manya bakole biki kyonka kaire kakuba nikakyaika paipap abamu amasimo hatiyo kimanyi Julius kinde kyakeze kumpuniriza abamemba ba parliament abo obwaba nibakiyamukoma bati bahindure namba z'essimu ekyo kubanza no kubanza ahindure namba y'essimu bahindure namba z'essimu na sigaza mu abantu abaina kuba naterera abaine namba yayenka basatu bana batano baitu banu manyanka kutoleza akaruru manya biki aba batakyaenda nakumanya okuro ngo tuina ebintu ebimu ebitukora amazima gavumenti tukuligamba kyobaki tuina kuhinduramu abintu nkebe beba nibituruma baitu ntugamba ati samu kale gatubirabiyeho katubibaze badogo hali twizira nambeho NTV kwai Spark TV kwai Daily Monitor kwai by the way nyowe nukankugambira nyowe this is itimanyire yokibaza hoki baitu nyoka nkugambira ki baba ine babanja bilioni 11 bohana kubanja nguti bakusasura nanka batakusasura musoro ebe biraho kyonka kankugambire kino omusaijo guje no muhozi keinero gabasazi no muntu akyamura byamu amaiso nkusasire nigamazima omusaijo go misatu approvingire nti buli kigambo kyakubaza kikola kikiriza hatu kwetaaga nukalebe nabarabe kozere ajja kuwate onombuli bwenguzi akuwateyo tebusako wa mu Uganda bakusiba bayinga badogo Julius badogo hati kankugayi badogo obuli bwenguzi ekintu kyokubanza nokubanza bukatandikira haiguru obwatandikira haiguru Julius haiguru nka ma president omba kulembeze baitaba haiguru president nuwandu haiguru nkyo katugambire kano in Uganda omuntu batakusa kuwatonga no president Museveni bana basigari bona bakubakuwata nayo ati ba minister niko okurulira muhozi akusoma akatabo ka Kagame nyawe ekinde ekyokubanza nokubanza ekikusa kunyumira ali muhozi akozere kukwata abantu bona baikaire ne bayibe sente za government ne bazikozesa kubi kusoka ku freezing sente zabo account kusoka kubaye ebyo bugayigebe esente ezo zikagaruka kumukore ebintu bya government kanita monge mulingo bamukozere ate motukaze bajja kuzitunda bajja kutunda ebintu sente zigaruke sasulama banja agama abakuba twinana abantu abyibire sente bali bayingi esente ezo nisobora koraki kore ebintu kuyamba government bakagamba ngo amonga kaba aine ebisika ekisika kimu kiriki ya dola ekisika kimu kiriki ya pounds nyetera makasani yagambe izo sente za kyonka Uganda ne bakolekya kubanjibwa sente nyingi kyonko gwa cyali muntu kandi hali yabayibire sente kira na ntamonge Iwe Julia soki manyali abasajja munu ababaire mu myaka yaba president manyaba abo botebo wabo ni bakora mu government mu barum kyonka kandi hoiro ho nuwakaba musuma oba mudoma nayolekya muno ara abantu
batibeyoleka bati abantu balina sente bayingi mu Uganda munalimu abasajja ba mama mbabazi bayine sente so hati baddogo nebyo byonna ndibikyaraawo muhozi bwakugamba ekigambo kukikora ja kikora akagamba kukwata munanka Lukwago yamukwata mbinagambire ku Kirozinga kukinga Daily Monitor na NTV abikingire Nyo Julius muhoze kyo kumusupportinga manya kulibatira amateeka gayagali batiro it is fine baitu alibatira iteeka no manye iteeka lya kulibatira nguli tufu akulibatira amateeka gataro hati kale nka Lukwago we already muri mugwaye loya ekyo nyonta kisupportinga amazima no tulatulambe onta kisupportinga antango akamurabyamu amaiso kandi akamurabyamu amaiso abogamba kumuletera olupapo tosakusamoninga general general no supportinga yoli civilian a general aina kusamoningi wa general mugenzi we mu biragiro kandi ureba musamoninga mu kotu masho ezamahe hati bo bakati waraga stepe hato iyo bainenda genda kumusamoninga ati nyowe Julius ekyemanyi mu Uganda ekemanyire mu Uganda tuina ba generals nkabatano tuina Katumba Wamara tuina bado ba general nkabatano mu Uganda nibo abale halevo yokusamoninga CD General Matayo kyali gonza gutali general atana aba major general takakira level ya general wenyine bali nkabatano bana mu Uganda yona aliyo tafire General Tafire Kahindo Tafire n'abanda Katumba Wamara niba bayina musamoninga baitu nkalo yangira amateka ga kumwikiriza kana tundu munyamahe mukoti mashono ina kumutwara ikengere kale ebimu byandibaire fine ngu Uganda kunyumirwa muno kuba ntulibatira amateeka norro muntu bwaraba akozere kintu kitahikire arugeyo akikoleho kandi muhozo natwaire mugihanga lino akuba nka Amini nawo mulingo yeyenda gihangaliye Amini yagenda Amini tabali bazibwa niwo muhozi Amini yagenda nka heru oko yagenda ga heru oko nagamba akagenda kurura maya wa rikabu yo mwaka kyao harobe yagenzireyo yagenda mu kisahi murondo gwabandizo gwa kabiri manye yahura taina mani yagenda bamutekere TV nka mu hotel yagamba manso mpira nkusana gurolera hano mu kisika kyangana ntagenzera koli yajja mu Uganda yabagamba habwako mpira gutakusubira kuba hano manya TV na nyoni ngurolera hano mbwa bikwetaga satellite manya agamba satellite nibyo bikiti mukusako byombeko ngo watu kuchako byombeka bikutaga sente yaga sente zingaha nuko kutungana ama TV makaga ga karadiga bikaba byona bitaro ikengere kabitaro hati muhozi nuwo mutakugamba hata akagamba engudo za Kampala bakizita zero ngwaba ikaire ni bayiba sente yagambe sente zona ezokole engudo za Kampala muzirage mu office yangu ira balikali mukombeke engudo mu Kampala eze streets mu Kampala hati nuwo guji muhozi machaza sakuba ina weaknesses baita ina nebirungi bye I'm telling you hato kurura abantu ekintu bakujumira muno fine kyo kinga NTV na NBS na bikina manya NTV na Spark TV na bikeke the truth is ekisani kyihanga kina kubusigara kiri kisani kyihanga arama hanga gamusebo wange kumara gabaza hari umugumo kulembezo babiki kumara gabaza nanka swaka genda Rwanda horole okengere so banya Uganda hari bahikire saha zino aro hari bakwetagisemo umukono gwekyoma omukono gwekyoma goba kuwatemu kutakubaza nyowe baitu mbaire ninyekaguza kale nyo manyire hate binu tuba ntwenda kwega muhoze niwaina kutwara obujunanizibu obwo bukora kukinga ebintu obujunanizibu buta like niwaina kuba na orders zikinga TV oba kukwata no muntu ndagire oba kinu nakino ati kankugayiba dogo ekyo sakikaguza baitu ojja kuikiriza babantu moina kuikiriza mpora mbo ihanga lihindukire anti nyo jakwendo nsobole saha zinu kankugambire
eyanga amazima tulina kuikiriza nti lihindukire omuntu aliri mu mikono alyondi. That is the bitter truth. Nyo amazima nyikiriza nyoti mpaka ine kyonka nyonka guize suppose kuba na ali over sazi no wazine powers yazini wazine titugirwa mu president ojakenga anti president ondi twinondi hasazi mpora mbaini senyo nyiti bajja kumwiya president waitu atayo weri kaguta musebe abaita antaka gamba ajja kusaba permission president mzee yamwikiriza yamu permission ntigiyo yakora atagambe atandike yagamba njya kusaba mzee permission ambunyikirize kukinga NTV akaburo akarabo kiro kimu bibiringa yagamba mzee yanyikirize kwihauna baito antemba inimanya ekikare kyaro omuntu akijunanizibwa ali suppose kuba nakora nsongezo of course inakubanka UCC UCC ni yeri suppose kuba ne kora nsongezo kuregulatinga nanka embeho na biki inakwanga baito of course nanyoni kyonka gulize baito of course mulingo kakugambire ihanga sazi nuliri mikono y'abantu oni omuntu ondi kikumasa tukyali batira constitution ya Uganda ina kuikiriza ati constitution ni oya gikozere bakaba bantu nkai omanyo cyari Julius ndasome kurungi ate bintebo mbaninyeka kuzali nyabasome nyoka ngambire kino kakugambire kino enanka ekaba mukatabuka animal farm efirimu egyo empunu ekabaza statement yagamba much as we are all equal but some animals are more than equals nguno butura watu ndibagamba itena tukuingana tuli halevemu baita araha abatali haleve ituroho empunu nuko yagambire mukatabo kani moro fama obone manyisa baraba abakwikande bagiturugu bale ababale magabali so some people are more than equals munsi I'm telling you amazima Uganda nyenyolegeze bintu bingi hati niko kusagamba hari abantu bakosa statement bagamba nobody is above the law baitu mazima some people are above the law baliyo bingika akangambi bwao busari haiguru ya mate hani nyondozera abasajja ba kamiliyoni nakutero ruhi nakutero muigo hati ngambo kwikira ari abantu no buturatu kikoza statement nti busari haiguru ya mateka busari haiguru ari habali haiguru yago ngere ari habali haiguru yaga mateka turateka nzekirerezi kyonka biro bino tukubazaga mu nebintu ebiri munanka politics but ntwenda just ku highlighting ebintu ebikugenda maito ebigenda maiso mu bikenge obaitu inywe na hali mukali tukubara mu kiyaho tubagamba muri muta mwebale mu kwikiyaho engaro so ati aho niho tuli baddogo Eteka zenu of course tujikolera hano mu Kitara Studios baitu tukwa tuindure background eno tujja gihindura na esi yaitu tujagiteka mu araba mugaga ofunire aro mugaga otungire of course nja kufuna mugayiga ajja tutera mu esi muno paka na kufuna esi abantu bengere kutugonza baddogo abantu batugonza otukuba tutakabayire program yabo ngetu abamanyize ne ba complaining kandi Julius kimaze kwetegereza abantu abalahero ko bakutufollowinga muno bakutufeeraho kandi tukusima muno mwebale kwekara ni mutuhondera ntekaniza zaitu na inyo nabali mbichweke bikwaukana thank you so much Okay, tukuteke bamwe nsimbi aba Arafat rolling chicken ine enkoko ezikunura enkoko ezikusinga ikunura mu rubuga rwa Hoima zisangibwa mu Arafat kandi hata abantu misa araba kuntera gesimu nibatumise enkoko ya Arafat misa kuruga masindi kuruga nkahona nibagitumisa misa bakutere simu mister hati ngamba Arafat nagamba mugiherezo we taxi hati ngamba Arafat oba tunge yuba babwita nko buflaska obutakufukisa ebyo chipses n'enkoko agenda hali mu junior mpaka labwine junior so ati Arafat enkoko chipsi mandazi byone ebintu ebikunura biri mu Arafat rolling chicken chapati amandazi sumbusa
olya chips ezitalimu bisimisimi bingi ziraho nizoroba ziraho nizikumuka bukumuka bagamba kumuka mtera namba isimu 0778 urundi 0753 29 Arafat Rolling Chicken akusangibwa enyuma yekiombe kikyo kya Bunyoro kitara Kingdom ikikuba ekyo nojja kuba nosanga hari Aistia yolekeza filimu mu kikubo awromanyira Aistia laba jakuba no mufuna ndamukizo munywanu wange SK Wines nkuramukizeho ikero kye tubage mu kibara baitu noguma bojo Michael noguma munywanu wange engesezo egyo kagihanka natandika abayirige natandika kumpanira emotoka yaye maibiro bina ina nkadabo kabineri yavugere Hilux nangamba Julius tusimbuyirege kugenda Kampala iwo tosa kundoro ninganaka iwe ngoige Subaru yawe amba Michael yagamba wojo Michael kiki bojo yangamba nguwe ebanka zona izigiramu account yagamba weta yenda nte bakwasire baita abayirengira abayiranyumirwemu yangamba weta yenda kuba ali street eno aro Stanbic kanda kagamba katali banagende kuli Centenary ayenda halakenda ile sente ali bank ekali yone muri ayi agenda yeyo baita bakibuli mugega bano mperegezi abaperegezi baina kubaho badogo na nyongu ya kutunga mperegezi ndamukizo mperegezi wa niwe manager wa SK Wines kula asigara ali mperegezi yes manager SK Wines angambirege ungogo nobwe kufa mataka gange no amanyira ali gange nabana manager wa SK so SK Wines and Liquor Store bakusangibwa nanka Passe Road umuhanda gwa Passe Road zitana yabaide nkuru kandi ati bo kugenda hano kunywa ka wine ba SK ochwanganize butemba noto ogenda banavika bakutema akasoke karungi abanavika so wine zone abazine bakusubuza andaganize gepiwa heaven yange kwenda genda giha yo tobayiroga nyanyokeze yoga yenyo yandaganiza piwa heaven yange njagenda yo giha yo mtera namba esimu 0773 urundi 0773 SK Wines and Liquor Store oina kabaro kwenda kusubura waini oina birthday party kwenda waini oina obugenyi okwenda waini ba SK Wines and Liquor Store nohoja kuba no basanga hanambe egyo talemwa araganiza yagamba mwaka guno gona contract akagituha mwaka guno gona so talemwa motor spares and garage bakusangibwa kwebiha road no kyaruga Sax Pub ali emotoka za kusamba ziparking omulyango gukubanzo gwa kabira hatu spare parts za bajaji bajaji mu bajaji ali original zone manya lim bajaji boxer manya lim bajaji senke tanka alimu senke alimu munanka bajaji ma TVS babikibyona alimu queen alimu piki nyingi ogende bugenda mwa talemwa akutunda spare yo original okwenda maya kuhindura oiro mpiki motoka byona bya oira agine empira yawe hwereira piki yona gine kande yo original na inaba makanika aherwa bakukanikira inaba makanika akutunda na machines zine zembaho zokusala embaho zane za Pascalama kanda ina naba makanika bazikanika ate ba makanika obakohe kintu hano kikanga kitakozere ogenda ali mudukira ne bakohe kindi atali kandi kitwara kwagati kikozere mu kurungi kandi atoina kutalibana niko kirungi ntateka ba makanika bakukanikira aho ekintu kwasa nokiteka okaika kuli ba makanika bandi bakakikusisira hati mutera namba isimu 0788 urundi 0779 mupaka hali tuina Junior Kitchenware and All Plastic Enterprises room number X5 bora umanyire stage ya Kampala gendo oti ogeme kona kamera aho
nojja kuba ekisano ojja kuba nokirwa kisani kikoto muno Junior Kichenweya and baina ebintu byone abakazi mukwetaga mu kichumbi ebyokozesa omunju mu kichumbiro ebyokozesa mu mbaga ebyokozesa okwenda kulibata okwenda kunywa akachayi kawo n'olibata ebikope bitakuhoza obuflask kabwine okwenda akajuice kawo boto budo bukumara yabwine ne boto z'abaana b'amasomero azine bana abebitebe nkwenda kukwenda manyatu kugule sefulia zokora ketalingi byona abine Junior Kichenu aina nebyabu n'ibintu bya plastiki mayo bu container bwa plastiki bana ba parking ebipoli manya byona bine Junior kajola yona abine musanga namba isimu 0788 nkaga nemu 15 kinana na isatu ujja kuba nobaza na Junior Kichenweya and all plastic enterprises ali mupaka aho room number X5 aho okugema kona no kyaruga stage ya Kampala kamera yenyine ta mupaka ujja kuba mu taxi park kale hati konda kwa mutya baitu Julius ninamoko emurugunya haliwo esaha yaitu nja kubanja esaha egyo mpaka ku esaha bajja kuleta endi esaha bajja kuleta endi by the way kandi nekindi nasazi no byako bayire kubaita ku machinga na standard ero sazi abo bakahindulira okimu sebe saige kabayamani bajja kuleta kusingaho isingoma Edward Meya isingoma Meya waitu omulonde ekintu ekitekerezeo muno omanyi kintu kikuru nsonga Julius egyo nsonga nkuru ego nkuramukia munywano wange Sky Limit nindamukia Faruku Motor Spares nindamukiao nindamukia Majaju Electronics by the Majaju ata muntu wange muno tumuramukizeho akabaye simbira bwa kansala baitu yagwa akaba na tiketi ya FDC ya nanka PFF ya Kasimu ya Kasimu kionka chali bagama ngero jire kisanja kyo kubanza soko yesoti ngogo akabiri tujja kuba nitulore kyo gukora kale katumulinde biri kwa bisasa tunaguma ngora mungizo Majaju nkwenda muno mu buying Kitara TV kwegesa kumanyisa.